Klubi poolt püstitatud eesmärk on igal juhul jõuda igale poole finaali. Et no, mina isiklikult võtan mängu korraga, et tuleb oma tööd teha ja võtta üks mäng korraga ja loomulikult ega keegi tule väljakule kaotama ja igal juhul läheme võitma ja kui igat mängu korraga mängid ja seda võidad, siis on asi ka lihtne, siis peaks sinna finaali juurde ka jõudma, aga eks nagu OE algus on näidanud, et arenguruumi kindlasti on. Esimene asi, mis tema üles on kindlasti sidemängija roll väljakul täita, et see on selgemast selge, et siis kindlasti on valitud meil kapteniks täita kapteni kohustused, mis kõik sinna juurde käib, siis noh, selle koha pealt kindlasti on minule ka abi, kui vaja saab nõu küsida, mis tema nagu võistkonna seest tunneb, arvab, kuuleb, et loodan, et eks ta siuke minu jaoks käepikendus on sinna mängijate hulka, väga multifunktsionaalne selle koha pealt. Kes võiks olla selle hooaja pereleiva selline liider, kelle ümber seda rünnakut ehitada, et sellist suurt staari nagu Oliver Venno oli enam vist ei ole võistkonnas, et kes nüüd võiks olla see, kes tuleb nii-öelda ja võtab tema koha üle? No, kui rünnakust rääkida, siis kindlasti eelmine hooaeg näitas, et Martti Uhkami on selleks võimeline, et kindlasti tema peaks üks meie rünnakute liider olema. Aga kuna ega meil võistkond siin pikkuse sentimeetritega väga ei hiilga, siis selge see, et meil on ikkagi oluline vastuvõtt. Et kui vastuvõtt on korras, siis võib mängida. Seal on loomulikult vaja temporündajad tööle saada. Praegu ka see klapside mängijatega kindlasti ei ole veel paigas. Et jah, usun, et rünnakuliidrist rääkida Juhku või Marti peaks olema see. Ja samas me ei saa ilma hea vastuvõtta. No, tänases mängus jäi mulle silma üllatavalt palju servi vigu, et kas jäi sul endale veel midagi sellist silma, mida nüüd kiiremas korras hooaja alguses on vaja paika panna, et siis võib nagu rahulikuma südamega minna järgmetele mängudele? No, see servi vigade teema on, see on tänapäeval nii, et ega lihtsalt servi lüüa, sellel pole ka nagu väga mõtet, et ega serv ja blokk ja kaitsemäng omakorda sealt otsa on oma vahel seotud ja kui on serv ikkagi lihtne, siis tänapäeval siin liiga võistkonda tase on piisavalt hea, et hea vastuvõtu korral suudavad ikka kõik enam vähem rünnaku ära mängida. Eks see riski piir on see, et kas riski võtta või mitte tänapäeva võrkpallis on, et see on see. Kes leiab õigel hetkel selle kindluse servi üle lüüa ja samas ka piisavalt ohtlik efektiivne serv. Igal juhul palju edu selleks hooajaks.